أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبت أخون أول منا مغلنا مادوغ فهوغا أدوغن دي فدان كم هفتايغس هوم دوهوغ ere magur namada fahuga mi miskituga kuriya megendani hadis kula astake engotaka dannawana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge matveri sunnatuga asfawa hadis basurtoge machangal gonme balala kuriya genda silsila darustake egoto agolme mi silsila ge bay darus wara kuri sura fashigen kuriya megendani egetere gagol men wahaka dakka fawane sunnatuge maqama behegotun adi sunnatuge hujjiyata behegotun adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnate nota sunnate ke bone boni ma ege mafhuma muradaki koba kama behegotun mifada waragina wahakata kaffogo agol men mihar kuriya megendani imam bukhari rahimahullah jama ko rawafa al jami' as sahih mi foi efotoga takraru ko bay riwayat gennawa fa wa iruga e riwayat toge takraru nula ekula wale fa wa mukhtasar nota kurko jama kore fa wa fotege macha balala gurme imam bukhari ge fa sharah kurum migendani egituru agome vani imam bukhari rahimahullah ge tarjuma be gotum wa kada kafi kale fanu ge sirata be gotum waragina retake galgolme waha dakka fan hama egota mi fay liuvu man ekade fanu nuata imam bukhari rahimahullah heda korevi muddata be gotum adi e masakke puluga ekade fanu farwatere wada genne gota be gotum wani waha dakka imam bukhari rahimahullah gari hun aso ekade fanu 16 aharo dos heda korevi mi hadis kolo jama kurmataka mi fotoga lifa mewa hadis ta takhrij kurawwa fotoga jama kurmataka 16 aharuge digu muddaten heda kurawwa adi ekefan vidalo fawe timan mi fotoga jama kofa mi wani hasate ka has hadis ge tereng sahha hadis to ge tereng emme sahha hadis ta ege mane nu mi yawra sahha نوت الصحيح حديث سكه نهنا نيك امام بخاري رحمه الله ميكوربي مسكه پلكي كومه باب گوس گاگندك نودي هاي باب نوتا نودي هاي چپٹا کا بسوا لبن ان كومه بيك دليل گنوا دوا اف ميوني رسول الله صلى الله عليه وسلم سنتم ان كومه بيگا گنوا فا ايوني كورين اگون دنه فدان صح روايه تكترم بس ام صح كمان امام بخاري رحمه الله امه اسفا روايه تكما حسته کا ہاس معنی حلق کا حدیث کے ترین اکرے غفانو ہے کا ہاس حدیث جمع قروافا میونی اگون مننا فور کو دواف اهما قبول امتك سلف ربيكن قبول مي حديث فتا لبل وف اجي ترون مي فتا دفي اهميتك تريغا بركاتا
ruhaniyat hurumattaka e ikhlas rikamuge natija miyedo agomenna mi fennani ema alakku kamaka kurimat la eruga hame kani ene beenum wani duniyawi wasilatennu hame kani ene beenum wani kaman huriyeki wasilattakennu ifa Allah subhanahu wa ta'ala hadutum barakata tawfiqa vis edumaki waram muhimmukam imam bukhari rahimahullah widal wani timan kale fanu mi fotoga hadith liwu mattaka komme faharaku hina wada ganna hadith liwu mo kuriga gummenge mihe ko junubu hinew men hina fadan hina wadagen derakotuge namade kurevu mafoga noniya hadith nuliyu istikhara ge derakotuge namade kurevu mafoga noniya ballawa gagandaka hayka ashek has be bekadon takuraru taka ekuga adi taaliga taka ekuga nuwarkan ha gendawa iruga en komme riwayat no to komme hadith liu mattaka komme farak hina wada gannawaro mifal liu vu mattaka ekade fanu nuwarkan has faharu hina wada gen fawa mifotuga hadith liu vu mattaka ashara warkan has rakwe kurawafan hame kani mifotuga hadith liu magastu kurava mihri fennani insanunge tereen waraveri zahidu alweri bekanun ikhlas tari kama koffawa minne masakke miki mihaku tanegga oefa nuwata tanegga hurefa nuni hayka hara rashum beruga ulada fas miya gonjahala faaduki bawata vure bura masakkate ikhlas tari masakkate ehmbima umme mi fota qabul famiwani ehmegen algon menna rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge emme sahih hadisen hodo mattaka emme furtamas hulwalam me jeni imam bukhari rahimahullah ge mi foy egi iturun ekere fano ge hadis jama kore fawa foytoge sharahen hama fashaka mavanama amugotega emme furtama ikhtiyar korege medani imam bukhari rahimahullah ge mi foy egi iturun imam bukhari rahimahullah ekere fano ge mi sahihuga gennawa fawa riwayat kama bune bunima no tekan engunima algon menge hittaka kashawar kama hamjuhun libigende sawbaki ekere fano mi fotoga gennawa fennuwe sahha riwayat no manaki sahha itabba riwayat ge tereng adi emme sahha riwayat nuniya agol men wahaka dakkamun as famiwani hama wara kuri koluge hadis taka be hegotun egotun agol men emme fahum wahaka dakka famiwani abdullah ibn amr ibn as radiyallahu anhu ekale fano gennawa fawa kitabul imanuga babu al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi mi babuga gennawa fawa hadis agol wani wetwe derega abdullah ibn amr ibn as radiyallahu anhu ge sirata no tekele fanu ge tarjama be gotum wa hakada kaf waradiu ko war tafsir ko haqiqatu ga maqsadaki evs haliga wa haken ado hal mennu adi bebe kanu haya puluga hore ade khilaf hadisata kun algon men gang hibi hinagalu mennu maqsadaki mi islam dinuga ebe kanun e uluvuma e wadagene qurbaniya ebe kanun ge ilma amalu huri minvar algon men denegane ebe kanuna iktidaaw nuwata ebe kanunge siratum algon menge hayata algon menge diri uluman algon menge alukama hivvoro libigatu ehmbima algon kurindenne fadanga musule ge dashun algon men komme riwayat genna irwes riwayat ge rabi gotugawa sahabiyaki ei algon men ebe kadege tarjama no tasiratu bayan ko fa nuwa be kale kama vanya agol men furatama kambe gotuga e be kalege siratan ali alwala wa hakada kan agol wani mige dos kole kuring agol men medukanda ali ruga mi hadis ke sharah abe gotu komme saraka wa hakada kaf mi riwayatuga e kale fan mi widal wani qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kuravie al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi
muslimaki enage dula adi atuge nobakamun ehem muslimun salame wegen wa mi hay e fogo hadis mi korwani wal muhajiru man hajara ma nahallahu an muhajiraki hagigi muhajiraki ei enage raddu ko fadami hanune hamekani islam dinattaka kufuruge bimakun iman kamuge bimaka hijra kurami hanune hamekani e rasul sallallahu alaihi wasallam bayan kurawani man hajara ma nahallahu an allah subhanahu wa ta'ala nahi kurawwa fa wa kame dukolla mi hay eye muhajiraki e min algon men nege muhajirek ge mane ki hame kani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge duwaswarugan wis adege fom wis amil raddu kolla fada mi hay nunkan emi haki ei allah subhanahu wa ta'ala haram korvi kanka mundur heliwa mi ha komme zamanegga komme tanegga hurika mugawis em hagigi mane ki ei namaste be fune goda gannawane muhajirun go gotuga laqab libi wadagen ebe kanunge wakirit qur'anuga allah subhanahu wa ta'ala muhajirun ge gotuga dhikr qurwa fa wa be kanun ve ei makka du qurwa madina hijra kore be kan ei be kanunna mi huriha mane ga sharaf libigem wa kam hamekani raddu kolla fadiun kanyenno be kanunna ki muli hayatu ge huriha ecce allah taka qurban korvi bekan ehbima emmeha kankame bekanu du kollevi allah subhanahu wa ta'ala tak mitaga furta magondo fa kollam benu wa kamaki imam bukhari rahimahullah gennawa fawani mi hadis babu al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadi mi imam bukhari rahimahullah ge ada fule ekele gufanu babuta gennawani nota babuta bannawani nota babuta dhikr qurban rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas fulun e hadis bas fuluge terege himene ibaratakum babu gennawan eibes amille fulu wahaka nuliubu mattaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata khassa korefa fotekka mugawatiwe e babu genne muga sekade fan ballawa fani mi usula adondu kuri dohe gadanna fan imam bukhari rahimahullah ki adia khilaf gotaka ekade fanu hadis tawge istinbat kurawwa not istidlal kurawwa bekaleke ehm bima ekade fanu ba efar hadis zikru kurawwa mi hegge amu visnumun e hadis oyedane kama nuwisne taneggaves sawbaki e hadis ga deha kodde kommes mafhumakum ekamaka dalilu nota hujjal libidanati emmi hadis ga gorme wa ka dakka fawan hagigatu gawes muslimaki kobaka adi muslimeke bonewmun e gamane ki kobaka hagigatu ga muslimaki kiyaman tarikan ada ko gemwami allah subhanahu wa ta'ala argumen kuriga tawlim diana gawes kiyafun nafadan islam kama ki ei allah subhanahu wa ta'ala emihe ko bolamba kiyaman gato e beru fushon emihe ki ben fennan hunna kanka em islami mujtama ga muslime gotuga ule komme mihe ki ei muslime faharuga emihage kibaga horedan nifagos enamas agun men kiyani muslimun beru fushon ena islam kan dakkagen uleti eya khilafan iman kan khassa wegenve iman kama ki ei islam kama vore mati daraja ehbe ma iman kamuge aslu mafhum ki ei khalis muslimun ge terega ule iman kan fure me fawa mi nifagun salame me fawa mi ema islami mujtama ga am gotega mi debawatu ge mi hun ule ei munafiqunna mu'minu munafiq kavs algon men islami ummatek ge terega kiyani muslim adi mu'minun wasimeneni muslimuge gotuga mi de kalima eki gatu wejja mana korwen gote mane ki muslim adi iman mu'min nota islam nota iman eki gatu wejja
mi de kalima bes waki maane geneste ei kiyaman terikan ada kokgen wa miha beru fushun den iman kam ga hulwariya ki ei enage hituge adige iman terikam bes furiya me fawa miha beru fushun ene kiban iman islam kam fenumuge itura mitanuga furatama Allah subhanahu wa ta'ala ga nabiyya sallallahu alaihi wasallam bayan kuravani enage dula adi atuga no bakamo ane muslim miha salame wegen bami mitanuga emme furatama duluge wahaka gennawaf miwani hagigatuga mi insana ge de gunawan kore guna ane bas flo goti ate ata dulaki amu gotega demana ga beno puris mane ki kame kurmo gotun hinga kankan kurmo ga insana amu gotega ena beno kura gunawanaki ay atam mana kura wigendani ena faharuga fan kura kame kamuga wis no te hen gunawan kon kura kame kamuga wis qur'an wa sallallahu subhanahu wa ta'ala angawafani bima kasabat aidi nas nota kasabat aidihim ora ginan qur'an gaswan ebami ga attakun hodagen kankam faharga wedane enaga en evves waraka ekamuga shamil nuwa kamaka enamas am usulakum insanun qura mifada kankan himeneni ata gulifa kama vati we atuge wa kasmun egota insanage kiban enage atun qura kankan nota enage amali gotun qura sida jismani aniyaye nudeve den onna gunawanaki eg asor kura gunawanaki du dulaki hama ekani bahakunnun eg harakata kum bes miheka hiddati kama wengenu vidanakam tebefune gewada ganna be mihun duluge isharatun kulla malamatun eibes anekunna fun asortaki qur'ane kame ega lafze beno nukurias eche nuhuni kamugavias heme me hadis kam yanani enage baha ate nota amale hadis kurong badaluga enage dule du benon ko gen dulun ko revidane bahe bunu numbes undagule den kuri awol den fadan mi dekanta hame kan genna waf mani ga manaki den hen guna wana kon kura kama ko miheka de aniya ei mana kama kenu mitanoga min dalil mi koddeni al muslim man salima al muslimuna min lisani wa rasul sallallahu alaihi wasallam bayan koravani muslimaki enage dola atuge no baka mon ehem muslimu salame vegen wami emege manaki mi wajibu kame muslimek kamuga wo mattaka wajibu kame ekama ko misalaka muslimaku enage dulun nota atun ane muslimaka aniya kuri gona kuri misalaka dulun enage aburu katili bay forti befun enge wada gannawane dulun kura aniya ma warugada hemang arabi bay gos onnani mana gonnani dulun de zaham ma bode atuge zaham avure bay faro atun kura zaham be salagen faro hikigen tadukenduni rangalu wegende ehnamas duluge zahamaki emiha asadi maafan edunas adi kama maaf kurias miha ge hituga onne chakawati efilagen diumaki ei nadir kamuga wegende ema duluge hamala ki astuga nota bahuge hamala ki ei ma warugada etche hemima mi riwayat rasul sallallahu alaihi wasallam isku rawaf min hame gota mi riwayat rasul sallallahu alaihi wasallam agulmenna ituram mi bayan ko devani agulmen muslimun gotu gati begen dem dannawali wahake jehlafikam kuriyad dani ei muslimakan aniya e kofie gellume difie hisabun ena muslimek kamuga nuwani to mi muhimmu sual agol misna sabaki hadis bas fuluge ber fusuge mane rasul sallallahu alaihi wasallam bayan kurawwa qaid kurawwa al muslimu muslimaki enage dula atuge no bakamun ehem muslimun salame vegen wami ha
den enage muslim akhayan aniya kofikama wanama ena nuwane toy muslimaka ena ei muslime ehnamas eneki iman kan madu efawa iman kan uni muslime enaki faafa bedi eneki kuvveri adi ene kura kamegge sobun ena bodu faaf bedi kavs vegendan emvema enage macha wajibu gemwa kamen ei enage muslim akhunna ukhtun enage dula enage atuge nubaka mun salame be faawu adi enage macha haram gemwa kamen ei enage dula atun enage muslim akhunna nota ukhtunna evs gellume dinum nota emihun salama via nudinu maki haranka hema emihunna rakkaate riwange bajeti mage dulum buna bahakun kamugawies dulum kura isharat kun kamugawies atun kura kamakum wies adi mihage ehen gunawana kumwes enage muslim akhaya nota ukhtaya gellume dinuma be tibe funa engoda gannawa nargondo kuri rega miwaka dakka fawani muslimegge hurmataki ei matiyoregemwa hurmate iman kamaki ei insana ಆದಮ್ಗೆ ದರಿ ವಂತಕಮಗೆ ಮ್ಯಾಯ್ ಮಕಾಮು ಎವ್ವರ ಮತಿ ಮಕಾಮಕಂ ಏನ ಉಫುಲಿಗೆನ್ ದಾನಕಂ ಇನ್ಸಾನು ವಂತಕಮ ಈಮಾಂಕನ್ ಜಮಾ ವೀಮ ಏನಾಕಿ ಆದಾಗೆ ಇನ್ಸಾನಕವ್ವರೆ ಮತಿವರಿ ಮೇಕ ಬದರು ಇನ್ಸಾನಿ ನಾವಕಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಕರಾಮತರಿ ಕುರವಾಫವ ನಾವೆ ವಲಕದ್ ಕರ್ರಮ್ನಾ ಬನಿ ಆದಮ ವಹಮಲ್ನಾಹುಂ ಫಿಲ್ ಬರ್ರಿ ವಲ್ ಬಹರ್ ಹಮಕಶೋನ್ ತಿಮಂ ಇಲಾಹು ಆದಮ್ಗೆ ದರಿ karamateri kurvi adi abamihun eggama kanduga ufullevi nam Allah subhanahu wa ta'ala insanun wani ikhtiyar kurva ege iturun insanayan iman kamge sabun itur sharafu libigem midan yagondu kuri regga dannawa fawane Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga emme bodokamaki iman kamuge ala mu'min ala enage furana hippe qudusi hadis ga Allah subhanahu wa ta'ala kurwafan timang ilah subhanahu wa ta'ala muhulatu devva nota fasjihi we wodi nuganna me ehen kamaka mu'min alage furana hippe mavure hame fada rasul sallallahu alaihi wasallam hadis kurwan la zawalu dunya huwa ala Allah min qatl rajulin mu'min emme mu'minege furana duwwad mavure muli duniya faname dinu Allah subhanahu wa ta'ala hadutuga kuda kameke etibe fene goda gannawane nafsege aguhuri min waraki emme nafse maralu maki huriha insanu maralu fadaka emme nafse maralu dinkina tawani e mu'min kamgawana mu'mina gastuga emiha marala afkama wana Allah subhanahu wa ta'ala kurwani فجزاؤه جهنم خالدا فيها enage maqamaki jahanname etanugat abadan hunna gotu lubeta khunne warab bodu kame miheka jismani wes adi nafsani wes undogole kurmaki agun menna huriha irshataka balad yes fennani salamen nuwar kame gotuga anekunge haggutakan aragatu anekayan evvis gotakun algon men gona ekkurun tebe funna igwada gannawan mi dalgon men hama takurar ko dakka furwa ke henna mas mawdu waram muhimmu algon men hama mi majlis du ko la fadiyum fo algon wes tebe funum wes handan nete fada mi kanta nota mi wahaka mujtama'un fennani mi sifa algon men ge hitakan nara mi hege abura mi hege izzata araganna iru ei komme gotukun kama bismi zamana ki waraf fasiya zamana mihunge izzatan aburan araganna ma bodo kamek kura kan nujen emme laike digin emme shayai kollagin algon menna ifafa geteriya wadevidan adi etan has bayaka algon menge sabun ekan forana gotavs meduri vedan eha nurakkatere zamana mi zamanak jehlu mennati mistakun dani ekaku anekegge aburan aragannamun ekin anekegge agu wattama kuridesh dannawalin siyasatuge namuga amdun argumennaki muslimun kan argumen handan netife timage idikolo ane siyasi fikuruge miha meduga
komme fada wahake dekkumai ei timay libifawa haggikkama adi lazim kamekkama adi ei alukamek gotuga komme kuranje kamaka balan korumondan subhanallah madama alutukunge amaltan hisab korevi ekankama jaza libemun da rogol men kineto salame vani lobeta khunne bisna fikur kollen je kame mihin mujtama goto terega embor monda fituna oy wortoge tereng algon men heo bisne mu'minum wade halaku gendang heonwan anek kama ki jismani aniya kur jismani aniya ki ege badal algon men ki bang ham hifewe ne kame tibe fun enge wada ganna furtama kama ki insana kukkurebe ne lazim kame كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون كم آدم قدريك رسول صلى الله عليه وسلم حديث كرفني كفريك كرفين نميهك الله سبحانه وتعالى خلوق كرفافني يقوتا إكما كرفين من قترين أم هيوغم مني توبة واميهن أنا بس رسول حديث كرفني يباميهم كشكا أرى نغنى نما الله سبحانه وتعالى يباميهم جند وافن نموني أقول من قدور كشن نكرنيا أقول من إنسان وانتك مجبينه مني دنيا امتحانه جبينه من أقول بدلواني ملائكة بينه مني أقول من كوشان أرى نوجنا بينما مبيمتي أقول من امتحانه كتبيك إهم الرسول صلى الله عليه وسلم بيان كرفني الله سبحانه وتعالى أنجوا كما تيبامي هنكي كن كرة بيكما فانما الله سبحانه وتعالى تيبامي من جند وافانت إيفو كرة adi kusha tawbaba bay ko labwa fant e allah subhanahu wa ta'ala dodi ganna wagotak kukkurevun ehennamus e kureve kusha awaswe tawba kushuge matiga deminetu kon kushakatto algol menna tawba nuliben nen evves kushe ne tawba nuliben emme bodo kushaki shirku e shirkum was allah subhanahu wa ta'ala ena tawba bima توبة قبول كرف نوركات لكمكي شركو جماتيجا نوت كفر جماتيجا ميها مروة جنديو نوت هنا جنوا هولي اللي جنديو إهانة الله سبحانه وتعالى هنا إكون أفون كرفان إهن نوني الله سبحانه وتعالى إيمان كم جعلاجه فافا هنا التوبة نوبي أتس إلى إراد كرفان فسوان نوت هنا كشوجه عذابه هم كرف موفوقا هنا نركع موتي كرفان إكمكو مي الله سبحانه وتعالى حقه قالوا من كرفاوا فافتا الله سبحانه وتعالى حقه كرفا فافتا عليك حقا أراغا نبيجي يا الله سبحانه وتعالى إمي عدل وانت إلى سبحانه وتعالى إدي أعلنك دي مدى إلى سبحانه وتعالى عفو اسم كرفان نوتا إهن قوتك الدنوانيا عليك حق الله سبحانه وتعالى ما في النكرفان إيه ألاكو إيه إنسانكو إيه ميكا ما في كفو مدانت مي لو بتخني نوركع تريكا مكي سوبكي الله سبحانه وتعالى وحي كرفاني إن الله يغفر الذنوب جميعا الله سبحانه وتعالى إمها فافتك في السوائل أرحم الراحمين أوقات الرحم كرا فرايتك ترين إمي أوقات وانت إله الله سبحانه وتعالى رحمه هو من ورك إلى بدخني قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله كديك فانو ودان واشي تمن إلهوغ أرتكونغ ترين فاف كرموغا إسراف كفا وارتكونا إجوتك اسمياتك ميانغواني كديك فانو ودان واشي تمن إلهوغ أرتكونغ ترين الله سبحانه وتعالى إنجبي كديك فانو එහෙම විදාලවශ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එංගෙවි ඒ තිමන් ඉලාහුගේ අර්ථෝංගෙ තෙරේ නමාදු කායිම් කො රෝදේ හිෆා zakat දී උලේ අර්ථකු නෙහෙන්නේ නෝ අංගවන قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم تمن إله قلتون قترين بل الله سبحانه وتعالى إمي لو بردين نبي ما أنقوني كيكي يا عبدي تمن إله قلائي مئات قوسي أنقوني قل يا عبادي الذين أسرفوا تمن إله قلتكم قترين
asrafu ala anfusihim ebamiuge nafsutaka faafa kurumuga haddu fanala fawamihunna reyalu konko roda hifa sodagakko zakat di ule mihunna ke nu angawan kiki angawasha قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله الله رحمتا مدغا اميد كدانو داش هندو كلكفس ان الله يغفر الذنوب جميعا الله سبحانه وتعالى بريها فافي في السوائل لوبت اخني انسانا كي فاف كورवे نميه كودي بودو كي باوتوگه algon men komme mihe ko emiya kura faafa emiyege nikkuriga anota muunumatiga fennan hunana magum magumaccendi ko miyunga terega nuulen ennamas allah subhanahu wa taala ila hamid agum ummid kandalu menne tibur adoswane nuwadiha nuwamihum marali miha emme fongena gatun sateke wana miha marugen dirus allah subhanahu wa taala elaya tauba lib ekamako mistoge haggo الله سبحانه وتعالى عفون قربانه اي الگ كبان ان هذا اللي بيجوم داد اي دنيا غاويس ادي اخرته غاويس قيام محشر دوه غاويس اغمنا ميهج حق كما فانما اي حقوق وري فراتو اغمنا ما فن قرانما اي فراتكن اغمن بدل دين جهن اي دوهم بدل ديوني رفيا فاسا كنو اي دوها رفيا فاسا نوغنغله ادوهم بدل دين جهني عملو بدل دين جهني اقول من كفا وهي عمل النتيجة اقول من افراتك حقا اراغن فا فراتك فا اقول من بولو الاغ سبحان الله كم فدا دوه تو دوه مي استوغا اقول من بيروتي وام بكمكي دنيا غولمن دار اقول منا بارو وجيا نفوذ هرجيا ميهجه نوت بايج حقا ارا غنويدا انمس ابد دوه مي اقول منجه ايمانا نفاقا كفرغا هوري تفاتك ايمان كم غهولوريا اينا بيروتي وان انك فراتون اهن احكن اهن علكن انيا فورفانتي سوبكيගේ بدل هودن دان جهني افراتك ميه كودك رولياس كمبس ميه كودك نوروهي كمبس اقول من اميهගේ مچن انيا وري بيجيا ايගේ بدل اقول من هودن دام مجهني افراتك ما فن ادن دام مجهني افراتك එහෙමර තිබෙන අඩොස්සන වල කුරීරේක දන්නවානි හදීසුල් මුෆ්ලිස් බංගුරුට එෆාවා මියගේ හදීස් රගොමන්න ෆුද ඉබරතක රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවනි අතදුරුන මනිල් මුෆ්ලිස් බංගුරුට එෆාවා මිය කාහකොන් තිබෙෆුන එංගවඩා ගන්න සහාබි බේකොන් හදීස් කරවනි බේකොන් දන්නවනි අල් මුෆ්ලිසු ෆීනා මල් ලා දීනාර ලහු වලා දිර්හම් තිමම් මෙන්ගේ තෙරේක බංගුරුට එෆාවා මියගේ දීනාර දිර්හමෙන් නෙම්මි රුෆියා ෆාසා නෙම්මි තෙදෙම්මෙ agol men hen hisabu korani mi hunna meduga ei banguru trefa me ke kamok hagigi banguru trefa me ke ennu rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korwani timan kede gfanu ummatuga banguru trefa mi heki ena mahshar gineve gina namadu takaka ko egmani sunne namadu gina roda takaka ko mane ki sunne roda gina zakai nota gina sodaga takaka ko ehennama bes ena miveni miheka gazuf koffeyawani eveni mihge aburan aragen fewani eveni mihge ga jaha fewani eveni mihge aniyawre fewani eme ege badaluga emihaya ena ge hiyo amalun devmun de emme fon ena ge hiyo amalta huswegen de adives ena ebege haggan aragen fawa mihunga betibbe rasul sallallahu alaihi wasallam hadis nukurwa mi hadis bas fuluga madu alukamagin amiheke gina alukamagin amihe ballwa e huriha alukamen ena hurinama suoruge emme mati darajatakan ena foris ekamuko ena ekuri namada ena hifi rode ena kuri sadaqatun ena manfaanu kuri konkamaka hore evvis kamaka nuwa kala nota wisdomen nati ena khiyal nati ena muslim khaya aniya beremuge saw ena ge haggan ena ge aburan aragatum ge saw
efoh eenaya dene nota gotan haggu ada kuranje faraytaka dene hiyo amalen eenage fatuga netumun den anekunna badal libidinu mattaka emihunge faafa eena ufulan jehi eena narake wannan jehigente kumfada biruri wahakata ketto lobeta khonne hem agul men heokamuga ahulwerin eba jehe timamenge heokan ei hamekane miskitu hataru faruga etere gonna chekamuga nota kamekamuga nuhada miskitu gaawes miskitum beeru gaawes agum mennaki muslimun kamuga wanje al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi tibefun enge wada gannawane mihunge haggu huri minwor khansakum muslimegge ballama hajjuge hajjatul wada ge do rasul sallallahu alaihi wasallam agum menge sahabi bekalno nota mi ummata tasawwur ko devvi kiha minwor kat agum men nam mi usas kuravetu furt magum men handan ko devvani mi duhoge makka hajju mahoge nuwana dos duniya macca iru ara emme madwas aharege terega emme gina arutakun eddu hegga naraka mutti kurave dos sayyidul ayyam dos toge sahibu dos edoge makka gon men handana gene edoge ekani roden hurmaki de haru doge kaffara ekavegende de haru doge kaffara ekavegende doge ekani roden hur efada dohen ei huriha dohaka khilafa rahman wanta ilahu duniyege oda alutakunna kuttum wodigatuma faaba wodigannawa dohen ei arafat dohaki kiha bodu wimato kiha muhimmu wimato e arafat bimuga ahulu werinnaga allah subhanahu wa taala fakhuru wodigannawa e alutakun ufulagen abura malaike bekanunga arihuga ila subhanahu wa taala fakhuru werikamuge bas wahi kur unzuru ila ibadi tebekol nikam ballawase etibinu hetiman ila gortakum jauni shughsan ghubran hirafus bura bohevi tumbuliya boluga istartan hevi muli gaga hirafus unguli fawa haluga warbali kama ko asfaiti bani etibi timan ilahuge goalevu man ijabadi efada duhingi eduge makka rasul sallallahu alaihi wasallam bayan ko devani tasawwur ko devani miyeduge hurmat tarikam fada mi kondo hinga farta suwal ko ebe kanun eduge gawahaka denne hadis ko ravani nota suwal ufeduni me hadis ko ravani mi hajju mahoge hajju duwas non hiya mi mas hajju mas hurmat tarigem wa hatoro mahoge tereng emmas adi hurmat tarigem wa emme man aharege terega an emme ma dihadus yemenani e hajju mahoga furatama dihadus emassaruge makkan hadan kodde mofoga den hadis ko mi rashuge makkan kondashetto makka agumenge teren komme mihege hi edimaya lebigenda makkama qadarun furifa wara ekam rasul sallallahu alaihi wasallam hadis ko rafani mi duha mi massara mi rashuge hurmat terikam fadan tiba mihun ekaku anekegge mudala abura levani hurmat teri korbigen ei ekam iggote ke lobe takhunne agum men fahare ge vedane daru darajaage mi goto vislidan mi hennune hi vedan hennen nuwan allah subhanahu wa taala imamage ba komme alaki fisari mi en komme mi haggo onnane en mi haggan algol men aragen fiya ege badalu algol men madama namas ada kuran jehen emme amala beenum wa dohu emme nikameti dohu algol men emige kibang ekamuge maafan ede dan jehen midune matiga emige haggo kanda fa nuwa kamafan em lobeta khunne algon dannawalam beenum wi algol men ge dula atuge nubaka algol men ge muslim akhunna ukhtun salamek kurmaki ei algol men ge islam kan furiha monge terega himene ne kamen algon men na wajib gem wa kamen ei ekan egota kurun ade algon men macha haram gem wa ne kan egota nukurun do ek allah subhanahu wa taala algon men ni hebas adwa heban amal kura be kam galevu algon men ge dula atuge no ba kam algon men ge muslim akhunna ukhtun salam ve fawa be kam algon men levevun algon men ke ban nga fawa mifada kan kama maafan edi adi ekan kamuge badal dinumuge hivvoro libigemwa ekama tawfiq libigemwa ba ekamuge algomen levvevon algomen e faraitege haggan ara ganeifa wa faraitoge hittan algomen na meduga
madumali kuravva ebama hitang algol men nameduga rahum waddawade fungadi Allah subhanahu wa ta'ala hadutuga ibtihalwe dua danna wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.